El mayor error del mundo moderno no es la falta de oportunidades, es vivir reaccionando. Los sabios antiguos lo sabían: quien reacciona pierde poder. Por eso entrenaban el autodominio, elegían sus palabras y actuaban con prudencia y propósito. Hoy el mundo te quiere impulsivo, ansioso y distraído, pero la sabiduría antigua te enseña algo mejor: calma, claridad y dirección. Si quieres recuperar el control de tu mente y vivir con fuerza interior real, entra al enlace y suscríbete a Sabiduría Olvidada, porque el verdadero poder siempre fue silencioso.